Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты Дзӕуджыхъӕуы уыд радон фембӕлд цӕрджытимӕ. Социалон фӕдзӕхстады регионалон фонды разамонӕг Айларты Зӕлинӕ аныхас кодта адӕмимӕ ахсджиаг фарстатыл. Адӕммӕ разынд алыхуызон курдиӕттӕ. Тыхсын сӕ кодта, санитарон-курортон лӕггӕдтӕ райсынимӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уый. Уӕдӕ рынчындонмӕ льготӕтӕ райсын дӕр хуымӕтӕджы хъуыддаг кӕй нӕу, уый. Социалон фӕдзӕхстады фондмӕ цы фарстатӕ хауынц, уыдоныл ныр бакусдзысты профилон кусӕндоны. Нӕхи фарстатӕ гӕсгӕ фонд соцстрахы кӕй хонӕм, уым бирӕ фарстатӕ вӕййы. Адӕймаг абон ӕрбацис ма афтӕ зӕгъы, абон мӕ фӕнды путевкӕ. Хъыгагӕн, нӕу нӕ бон уый скӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕм очередь ис ӕмӕ хъуамӕ очередь куы бахӕццӕ уа, уӕд ын ратдзыстӕм, зӕгъгӕ. Кӕннод технические средства реабилитации кӕй хонӕм, уыдон коляскӕтӕ, уыдон хъусӕй чи хъусы, чи нӕ хъусы, уыдонӕн аппараттӕ ӕмӕ бирӕ сты уыдон, тынг бирӕ. Уыцы фарстатӕ дӕр абон куы рбацӕуы, уыдонӕй мах алыг кӕнӕм алы хатт дӕр. Машинӕтӕ несчастный случай на производстве кӕй хуыйны, йе адӕймаг куы куса, мӕ ӕнӕниздзинад куы фӕсахъат уа йӕ куысты, уӕд уым алы мӕй дӕр мах хъуамӕ фидӕм страховые выплаты кӕй хонӕм, уыдон. Цалынмӕ бирӕ азты фӕцӕрӕд афтӕмӕй. Йӕ пенси хицӕнӕй инвалидный пенси мах фарстатӕ ӕндӕр у. Машин 7 азы куы рацӕуы, уӕд кӕмӕн ӕмбӕлы ӕмӕ дохтыртӕ кӕмӕн дӕттынц уыцы гӕххӕтт, уыдонӕн раттӕм машинӕтӕ дӕр.